Tukotele, weno wa Nzambi. Mona kimbangi kia Tata Nzambi. Mona kimbangi kia Tata Nzambi. Mona kimbangi kia Tata Nzambi. Mwelo wa Kongo, bena bilongo ni baba kwiza. Bena bilongo ni baba kwiza. Bena bilongo ni baba kwiza. Baba Marabe ni baba kwiza. Baba Marabe ni baba kwiza. Baba Mafau ni baba kwiza. Baba Mafau ni baba kwiza. Baba Rose ni baba kwiza. Baba Rose ni baba. Matondo. Bamama beno lwasala ku mpisa, do tata nganga. Beno lwasala ku mpisa. A bilongo mo bifweni kotanga. Muntu ntia bataka ti, mama wo weti, kena na zingo, nele kengi wo. Mais wo weti simiri na funa tela ka bana soutien. Ka funa bana nlele ko parce que tima ti tuta nwanina beto nti, nitu yo. Sila mo yandi mona mwa moyo. Egala. Na diambu dikwiza, nsi wani sa nzizi sala. La prochaine fois, bukwiza, bu bâ na soutien, nitu yo ye salu parce que nge kala, et puis, faut avoir mfukiri lumanisi. E ma munene. Bantu babaka na mazimi. Faut lwafukama, lwabasadisa. Kweso luta se bubu. Kuba, bampanene we bataka ti mazimi kambo mase basaka mo. Mais beto za ti zimi ka basaka ro. Mase ko. Massage ya mazimi. Ni bobo luta ko musadisa, bo luta ko simba bu. Ni massage luta sima kimpeve. Ni bobo luta mupupila, ni bobo luta wunda tidimbu. Alumana muntu wana lwata binkuti, kana tumukupa tidimbu ko, kana tumusadisa bu ko, kubanga ni bakento ba Kongo basiri nti, ngeni bilongo. Avantage yo kumeme parce que, bena avantage yo parce que, bala fota nwana mvita, tiwa kwe butaka baka, normal. Kata lelo ke basadisa. Abe, mvita zibaka za kota muntu, ukuti neto tuna tini, bébé yoyo, ka nsayi yako. Nsayi. Nsoni. Eka wo mona nsoni. Beto mona nsoni mona ye. Ye, yo ka kwenda kuna kitaka mubela kwa na kwa nsala.